Acha sir, oro gathering mani karon tamo bono kisa sai khna. Tini gathering mani khe bwskang 16 tarik Delhi obhijan, boni somorthone chwng bike rally khainai tini 20 killa bakma chini je ADC area no tini. Sir, tini oro gathering mani bo toma karoni gathering wng kisa bono kisa sai khna. Tini chwng oro gathering mani khe kaisa Delhi obhijan, Delhi o thangwi Greater Tipraland ni bagwi kok sani bagwi kaisa chini bike rally tini wngnai. Tini 2021 11 tarik October, tini sombar ni sal. Tini chwng 12:30 ta rok sing kheno chini bike rally solinai, bike rally Delhi obhijan ni bagwi. Hinkhe oro kwbangma no bike tongo, prai 700 800 wngnai. Hinkhe tabuk chwng Delhi o thangwi chini Greater Tipraland ni bagwi chwng kok sainai, khorang tisainai, khorang kwplai khlaiwi chini daitino chini Greater Tipraland no manna bagwi chwng Delhi o thangwi khorang tisanai. Hambai sir no.